Tá muid éalaithe únseir maranga inne, agus tá muid chun ceacht Corpoideachas íana, agus tá muid chun féchant Liathróid láimhe inne, agus tá muid chun breanú na scíleanna a bhíonn sa núsad againn le linn Liathróid láimhe. Dúspáide tá muid chun féchant ar an scíl córdnú idir an súl agus na láimh. Mar sin mátá Liathróid agat sa Síle, céim fá nach neamhainn tú agus is féidir leat cleachta íana lom. Is féidir leat aon chinál Liathróid a úsáid san cleachta seo. On chéadú de chachas muid cuimhnúir nuair tá muid a cleachta an praba na chahamid na glúna a lúba. Din cín sa gohfuil siad a lúba agus tú ag praba an Liathróid. Chomá lei sin, tá muid ag brú síos an Liathróid ar an nálar agus níl muid a bhula. Caithe tú bhrú síos agus túir deisio híochta níos chomá. Tá muid chun cleachta íana leis an lámh láidir dús agus leis an lámh lag. Is citóg mise, so tá mise chun tosaí láimhe lámh clé dús. Bhfuil sé réití, fan go bhheicimiid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Well, ceach í ráid a lib, a bhuair si bit ag gin? Tá muid chun díúisteach inne ar an búla orachar gilcíthe. Tá muid chun cleachta dhéine an Liathróid a Bhaile in an Bhaile agus níl muid a chun deisiúirtó práb amháin a dhéine sola múla muid a ríist é. Sola dhéine muid a sin tá cúpla scíl a chachas muid cuimhnú ar dús. Dúspáide caithe muid sinna cinnte nuair a thosaíonn tú amach go bhfuil do dhúlainn i dtreo an bhála. Chomá lei sin, nuair atá tú ag bóla an Liathróid tá tú i tosaí amach agus tá an náchan ar an cos atá ar chús. Agus an sin nuair atá tú ag bóla an Liathróid caithe tú an bheachan na aistú ar fad ar an gos atá chun tosaí. Gotha tú siar agus gotha tú iníor. Chomá lei sin, caithe muid cuimhnú na láimhe. Caithe muid duine cinnte go bhfuil cuma gleice ar de láimh nuair atá tú ag bhaile ionas gur féidir leis an Liathróid dul isteachán. Agus an rud deire a chachas muid smaoinú ná tá na méarachaí i dtreo an álar an tám ar fad. Agus tá muid chun na láimhe chuir siar agus suca sé níor a ríis agus tá na méarachaí a gúnaí i dtreo an álar. Mar sin tá muid chun tríal amháin sa sin. Tá méid díreach le taobh an balla chun níos mú smacht a thuirt chum agus béis sé beganí níos éasca agam an cleachta íana. Bhfuil sé réití, duna muid díreacht 10 íana go bhheicimiid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ítach, ceach í ráid a libse. Nuair atá tú níos comportaí, is féidir le céim thógáil tír agus boga níos fuide an bhaile. Béis sé sin níos sucre le haid an Liathróid a Bhaile in an bhaile. Agus nád an dearmad, déan an cleachta máistreacht mar sin bé tú ag fáinlí sár an tám ar fad agus a fáú leat má dhéanann tú neart cleachta. Nád an dearmad cuimhnú ar na scíleanna céine a bhí muid ag úsáid ar dús. Nád an dearmad a dhúlainn a bheith agat in a bhaile. Nád an dearmad an meáchan ar fad a chur ar an gos atá ar chúl agus an sin é eisiú trasna go dtí an cos atá an tosaí, agus freisin nuair atá tú ag bóla an Liathróid caithe tú duine cinnte go tú a bhfuil níos láidre in uairse mar go bhfuil tú níos fuide an mála. Nád an ag dearmad neart cleachta a dhéine ar sin nuair atá sibh sa mála. Úsáid sa lámh láidir agus an sin bain tríal as sa lámh lag chomá.